right? You can see very well. He approve. Hey! Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Igbos love themselves. One love. Igbos love themselves. One love. Igbos love themselves. One love. Worldwide. Eh? No discrimination. Hey. No discrimination. Papa na asụsụ na oyibo. No discrimination. Yes. Both non-Igbos. Yes. Both non-Igbos. Yes. My people, no be small thing o. Una see am say Mr. Matthias Ezeaku Ejiofor, he don turn the real G.O for Nigeria. Na wetin God say make we come dey do. Wetin Baba God wey dey for heaven say make me and you come dey do, na him this guy dey do so. Wetin many G.Os wey dem dey claim to be G.Os, dem dey claim to come represent God, because dem say na only dem come represent God, we no come represent God. You understand? Because God be create everybody in his own image. But dem wey be the G.Os now, dem dey let us dey know say we no be God create us. I believe say many of una know this man when he dey rejoice. One una dey see for my screen so, if you see the picture wey dey my screen so by my left, you go see am say na him former condition na him be this one. For good 40 years, this man no dey see with him two naked eyes, my people. Somebody go just dey for good 40 years, he no dey see with him two naked eyes. Mr. Matthias Ezeaku Ejiofor, when God send come take rescue the common people, the voiceless, when God go continue to dey bless, God go continue to dey give am good health. You understand? God go continue to dey protect am for that country. Now, me and you know say that country, Nigeria, we no dey like good people like this. We no dey like people wey be say, man, dem dey talk truth for that country. We no dey wan see people wey be say, man, dem dey wan fight for freedom. We no dey like people wey be say, man, dem dey fight for the voiceless. Na him be this our brother wey dem dey call Mr. Matthias Ezeaku Ejiofor. You understand? He come carry this man, he come carry am go hospital. Una know say few days back, Mr. Matthias Ezeaku Ejiofor, he come set competition between him and the Nigeria G.Os, prophet, reverend father, prophetess. He come say, man, make all of them present for New Hope Hospital for Onitsha, make dem come for the healing competition. At the end of the day, none of them turn up. So he now come decide to take the challenge upon himself. He come take this old man and some others go hospital. They come treat them. As me and you dey talk now, na the man I dey see for my screen. So when they jubilate, he even dey shout Jesus. Make una relax. I go play this full video for now. Meanwhile, my name remain Urom Pikin. In case today na the first time when you dey come across this YouTube channel, make you help me share this video out. No fail to subscribe. We'll hit on that notification bell for more updates. You understand? No fail to give thumbs up to this video. Make sure you drop your comment for the comment section. So, guys, make no be like say I delay una. I go see una for the ending of this video. Love you all, guys. Respect, one love. Igbos love themselves. One love. Igbos love themselves. One love keep us together. Worldwide. Yeah. Ụmụnne anyị ndị Igbo, a na m ekene onye ọbụla na-watch video a. Ana m asị na ọ ga-adịrị unu na mma, udo dịrị unu niile n'ofu n'ofu. God bless you so much for being part of this program. Anyị na Papa nọ tata, oletesa Papa. Mr. Anibata N. A. Michael from Abagana, Ashi Abagana. Papa echigo wi echi ozugbo ozugbo. Alright, you can recall na nwanne anyị nwoke a bịara n'ọfịs anyị wee na ọ na-abịa donate ego na support ndị mmadụ, n'agbanyeghị na enwere ọrụ onwere na-enyere ya aka. Nekwa ebe o bi ebe a. Ka gosi bụ ụlọ na fụ na ebe o bi ya, ife na-esili ya ike, enwere onye na-agbatali ọsọ enyemaka, enwere family na-asị ya ka ego si eje ego si ana. Mana ka o si na-adị, onye ọta ya, ọ bịara ọfịs weta ego. Until one day, a wee sị ya nke ị na-agọ na ka ọ bịa na-edu edu akpụkpọ adịgbo na-agbagote step. Hello, nwanne m. Nna, I don't want to come out. A na-adọgbu ya adọgbu wee na-agbagote step because na papa ya ji nwa gị agagbagota anya ya na-abụ na-enye ya nsogbu. O nwere cataract for over 40 years, 40 good years o nwere cataract. Okay, to cut the long story short, to cut it very short, ya dị anya n'ebe a so n'ofu onye n'ime ndị eji wee je na New Hope Hospital nke dị n'Ọnịcha ebe a na-eme competition. You can remember the video, all this I enjoyed that day. Anyị mere competition between Nigerian pastors na some fake pastors, not everybody anyway. Some fake pastors na dem ọfụma na-claim na they can do anything. Na everything na eme niile. Onye arụ na-anwụzi, asị asị nye mmiri nsọ ka ọ wee ṅụọ. Onye kpuru isi, asị asị ga-abịa ya emepe ya anya. Fa fa fa, ọ dị ga-enwe isi. Until onye eje mee surgery, mee ihe kwesịrị ime, take medication, ya eme gịnị? Adị mma. Chineke wee jiri nwanne anyị nwoke Mr. Mathias Ezeaku Ejiofor wee lụọ a pragmatic and a practical miracle na ndụ nwanne anyị a, iji gosi na miracle is practical oriented, ọ bụrọ ife dị theoretical oriented. So daddy anyị jere operation na Eye Savers Clinic nke dị n'Awka. To cut the whole story short, daddy enwetago onwe ya, tape ya dị n'anya. Kịta daddy a na-adọkpụ adọkpụ, si na ọ ya adọkpụzi mkpanya maka anyị fụ na mmadụ eziokwu ka ọ bụ. So watch and see. Papa, maka anyị ka anyị fere ya. Ngwa, ngwa. Were nwayọọ ebe a, were nwayọọ ebe a. Gutter dị ebe a. Gutter dị na ya. Were nwayọọ, kwute adụ. Papa, this papa ya na. Were nwayọọ, were nwayọọ, were nwayọọ ebe a. Na-aga, na-aga, na-aga. Were nwayọọ. Were ọkpa gị elu, were ọkpa elu. So, Papa, you can see very well now, right? You can see very well. Yeah. Hey! Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Igbos love themselves. One love. Igbos love themselves. One love. Igbos love themselves. One love. Worldwide. Eh? No discrimination. Hey. No discrimination. Papa na-asụzi na oyibo. No discrimination. Yes. Both non-Igbos. Yes. Both non-Igbos. Yes. They cover all. So far you are sick in country, they cover you up. Wee na-ekene Chineke na o nwere onye amụma o sendịrị. O nwere onye amụma o sendịrị. O wee n'ụwa niile, o wee sendị ya n'ala Igbo. Yes. Onye amụma. Ọ bụ onye amụma, bụ prophet. Achọ na ewu ofufe, onye amụma na prophet bụ ofufe ka ọ bụ. Bụrụ dọkịta. Eh? Bụrụ Mr. Yes. and Mrs. Yes. Mathias Ezeaku. Ejiofor, Papa Ejima. Nke ịtọ na-abịakwa. Ọzọ Igbo ndụ worldwide. Worldwide. Nke ịtọ na-abịakwa. Hey, Nke ịtọ. Papa, aṅụrị nke ike akarị ya. Ejima ịtọ na-abịa. Kpaghalịgodo ọzọ, kpaghalịgodo ọzọ, ala afụ gị sa kpaghalị. Come. Papa na-awụzikwa egwu o, papa na-awụzikwa, jikwala nwayọ, jikwala nwayọ, welekwala nwayọ, wekwala nwa nwayọ. Hey, na nke a dị egwu. Come. Nke a dị egwu, nke a dị egwu, nke a dị egwu. Na ndị papa ka ọ na-akpagharị, nwozi ya kpọzi aka na onye dọkpọzi ya aka. Miracle nke a karịrị akarị, nke a nnukwute miracle ka ọ bụ. Ee, anya na-abụ cataract, anya na-abụ for more than 40 years. You can see papa na-enwezi aṅụrị, na-awụghalịzi, na-awụghalịzi. Ee, Kenneth Obi Ife bụ uche, biko na-ashare video a, onye na-ashare video a. Ife ọma mere taata na Abagana. Ee, ife ọma mere na Abagana taata, maka na papa enwetago onwe ya, papa na-afụzi ụzọ ọfụma. Papa sị na ọ ya adọkpụ nwa elu ọya agụ kịta. Esi ya adọkpụ nwa elu ọya agụ. Ị na-achalị m moto. Mmuchi anya m, ị na-adọkpụ m na-aga. All right. Mathias Ezeaku Ejiofor. Mathias dị anyị mma mbọ mbọ. Mathias dị anyị mma. Onye chi mere eze na mmadụ apụghị na ya. Onye chi mere eze na mmadụ apụghị na ya. Hey, ụmụnna anyị ejulu online, ha juru online na-celebrate with you. Worldwide. Onye ọbụla sịrị congratulations tata, congratulations ya bụ afọ ya from taa gabazie. Amen. Onye ọbụla sịrị congratulations, congratulations ya bụ afọ ya from today gabazie. Amen. A ga na congratulate ya n'iru na azụ. Amen. Ee, ebe ọ na otu ya agaghị asị congratulations. Amen. Ife isi kama bụ okere onye afọ. Amen. Onye ọbụla wish gị well, sị gị congratulations, ọ ya adịrị ya na mma o. Amen. Ana Abagana chekwaba ya o. Amen. Ana Abagana chekwaba ya o. Amen. Ana ụwa niile chekwaba ya o. Amen. Ana Igbo zọọkwa ya ndụ o. Amen. Ọ bụla obere ife. Amen. Onye ma uche sị gị, papa, congratulations. Amen. Yes, so ị ga-akpaghalị mụzi na onwezi ihe eji gị aka. Ee, dekwara papa, papa walụ. Jide ya, jide ya, jide ya, jide ya, jide ya, jide ya. Papa na-echeta, na-echetakwa, na-echetakwa. Papa, papa, papa. Papa, nataba, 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 nataba. Papa sị m bịa, papa dusi m akpaghalị akpaghalị. Ee, ime compound ka anyị nọ ife a, n'ime compound papa ka anyị nọ ife a, anyị na-awụghalị. Na mbibe mmadụ. Oge be mmadụ ka ọ bụ, oge be mmadụ ka ibi ya. Oh, sorry o. Papa bi be mmadụ, papa bụ be mmadụ ka o bi. Ee, papa bụ be mmadụ ka o bi. Ee, a ga-abịa to that aspect maka ebe papa bi adịrọ mma chaa chaa, adịrọ mma ị na-anya at all. Ka ma na-agbara papa Christmas n'ime Christmas ya, ee, na ebe papa bi ebe a, na enwere papa ebe a. Okay, ebe a ka i bi. Mgbe anyị bịa nwe ebe isi wee bata, sikwa ebe abagolo ọzọ anyị fụ ya. Ndị be anyị na anyị n'ofu ebe papa bi. Ee, papa enwere onye na-esi ya kedu ka isi eje, kedu ka isi ada, until Igbo love themselves meet ya papa. Na ya na-abago n'ofu ya. Na fo si epe na biya ime bie ka ọ na-abanye ife a, ime ụlọ bie ka ọ na-abanye ife a. Ya na afọ bie. Hey! Na afọ bie. Kedu ebe nwanne anyị nwoke anyị si wetezi ego ga-eji mee operation anya na-abụ? Mana anya, nene anya. Kpọkwala nwa ya ife adọghị gị o. Ee, ihe a ime ụlọ bie ka ọ na-abanye ife a. Ife a ime ụlọ bie ka ọ na-abanye ihe a. Ime ụlọ bịa, ebe ọ na-alalụ. Bata m, bata m. Papa, ịma mụ aba nwụlọ, ịma mụ nwa buru ibu. Ịma mụ aba nwụlọ, na-aga, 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 na-eso gị. Hey! Chineke nna. Papa, kedu ebe ị na-alalụsị ebe a? Ebe a. Ebe? Ebe a, ebe a. Ebe a ka m na-alalụ. Bata. Ụmụ na-abata. Ee, batara. Nsogbu gị. Ee. Ee, na-aga ka anyị na-aga nwayọọ nwayọọ. Hey! Papa, ekwanụ mgbe ebe a. Papa, ekwa. Hey! Chineke nna. Hey! Hey! Oh my God, oh. Oh my God. Odunze Raphael, physical miracle, no be mouth, no be talk. Physical miracle. Papa, eche na ya agachago. Anyị ka na-aga? Chineke mee. Chineke mee. Papa, N'anya. Ebe a ka ibi, ka ebe. Bịa, bịa n'anya. Maka na mba. Bịa ebe a. Hey. Hey. Gbanwe ebe m metizu ọkpa. N'ekwu. Ọfụ ezi m aba. Okay, ebe a ime room. Kpọgoro ụzọ ọfụma ka afọ ya anya ọfụma. Ọfụma n'anya. Kpọgoro ya ọfụma, kpọgoro ya ọfụma. Na batakwenu. Mba, just mepee ụzọ, mepe ọdụ ụzọ. Negodo anya. Okay, ekwela mepenwu. Okay, ya bed gị. Ii. Okwe bụ waterproof. Ee, ee, ee. N'anya. Okwe bụ door. Ee. Okwe bụ waterproof. Gbaa ya ọkụ ọfụma. Hey. Waterproof. Ibu waterproof. Ee, ee. Na door waterproof. Ee, daddy, pụtawazie biko, o pụtawa pụta ebe a. Heat egbuo na m o. Chineke nna m o. Ndị be anyị, ka unu fụ n'ebe mmadụ bi o. Onye pụtara na-asị na chi na Chineke nke kara efe ya. N'ọnya ka ife ọjọọ kasara ebe dị. Hey, amaka m esi. Ma na onye ọzọ, ma na onye ọzọ ya batakwu. Onye ọzọkwa. Amụ apụgodo apụ first. Amụ apụgodo apụ o. Hey! Ndị be anyị. Ndị be anyị o. Ndị be anyị ụlọ obere ife. Ndị be anyị na ebe papa bi. Hey! Papa, ebe a ka isi alịfụta abịa Ọnịcha abịa ayọ ayịyọ. Ebe a. Chineke nna. Chineke nna. Nigeria gọọmenti afọ ajọ unu. Ndị ụka afọ ajọkwa unu. Papa, kwa m ebe ị na-eje ụka, ekpere Chineke. Ọkwa ndị ụka na-adịghị eme ọfụma o. Enwe ndị na-adịghị eme ọfụma chaa chaa. Enwekwa ndị na-adịghị eme ọfụma o. Papa nọ n'ụdị ọnọdụ a. Ee? Ị ma n'ụlọ ụka m, ọ na-ahụ mbịa mbịa na mụ ya eje dozie oche. Ngwa edozi oche. Ọ gbasaa, mụ ha pakisi ya. Mpa abasị nọ. Arụ wee nwụọ m. Na-akpọ baga ebe n'ụka. Ndị fada. Ee. Arụ wee nwa akpọ n'afa na na-ekwu ihe na-ekwu o. Arụ wee nwụọ m. Mgbe m nọrọ ebe a, sọsọ m, anụrọ m nwaanyị, amụtara nwa. Ebi ebe a, 40 years. Na-egwusi ka na ị na-egwusi ka na ị na-egwu. So, sọsọ m wee biri. Arụ wee nwụọ m. Amarọ m na mmiri, na ebe dị oyi ka m nwụrụ. Ebe a, ebe a, ebe a. Hey. Si etu a sizie. Ọkwa bụ mụ nwe ikunite etu a. Wee na-eme, ọkwa how many days ka m nọrọ? Wee nọ ya izu ụka na-atọ. Onye ndị na-abịa na paakị oche. Chiba, kwazi ruru ese m. Ụlọ ejula ese gị. Onye bụkwa world leader. World leader ụlọ ụka niile bụkwa nwanne nna m. Ewo. Ewo. Nwanne nna m. Ajụrụ Na anya mmiri eju m anya. Anya mmiri eju m anya. Ajụrụ ese m. Anya mmiri eju m anya. Onye na-egote anyị. Anya mmiri eju m anya o. Onye Ukpo wee da. Eh? Onye Ukpo. Ada m ekuni ekuni. O si etu a. So guys, I also una watch the full video. Una see am say this our brother wey dem dey call Mr. Matthias Ezeaku Ejiofor. This guy dey finish work. You understand? Na im make everybody come rush Prophet Jeremiah when he come and say he go send, he say DSS dey watch o, Interpol dey watch o, Nigeria police dey watch o. All Nigerians, na few no dey against that thing. Everybody really dey against that thing. Because you being a man of God, you come dey represent God, you claim to be man of God. Wetin you come dey try let the world know? What about the love wey you dey preach? What about the prosperity wey you dey talk about? What about the repent wey you dey talk about? Somebody insult you, instead wey you for leave, say, "I leave the thing for God," you understand? Or you go secret to your altar, whatever, you pray to God, say, "God, if you be say you really call me, reveal me to this small boy." You understand? Because you claim to call him small boy. Small boy wey dey do wetin our presido no fit do. Small boy wey dey do wetin our governors, senators, just name am, our councillors, dem no fit do. Na this small boy, you call am small boy, na wetin him come dey do. Because as me and you dey talk now, thousands of people dem dey under this guy wey be say, man, without this guy for only 1 week, many go get RIP. Without this guy, even for only 1 day, many go get RIP. You understand? Na make the full Nigeria dem come dey against that video. Meanwhile, once again, I first tell una say my name remain Uromi Pikin. Help me share out this video. No fail to subscribe, you understand? Because as far as I'm concerned, I support this movement wey this our brother, Mr. Matthias Ezeaku, I support the race wey e be say, man, him dey run, I dey run the race with am. Any update wey e concern this our brother, Mr. Matthias Ezeaku Ejiofor, back to back, with immediate electricity, I dey here gidigba to come dey drop am for una, understand? Because me, I no dey use eye dey see who dey fight for freedom, you understand? Me, I no dey use eye take dey see who dey do better thing. Me, I no dey use eye take dey see who dey fight for the voiceless. You understand? Because this life wey me and you dey so, everything na vanity upon vanity. All those private jet wey una take dey fly up and down, dey buy SUV, everything na vanity upon vanity. On the last day, no fail say gold and silver no go follow, even penny no go follow you go under. On the last day, dem no dey know big man for 6 feet o, my people. Well, make e no be like say I too talk or I too waste una time. I go leave una here. I go see una for the next update wey be like say, man, e dey come up. So love you all, guys. Respect.